Emil. Było nas trzech muszki, zaczął się boom, wkrótce wpisa już mów mi synek, zamieszałem tu w tym. Jestem tłusty jak piątek, jedną z kropel w morzu potrzeb, jak wszystko ma początek i koniec to ja jestem wyjątek. Lubię porządek, choć nie zawsze u mnie wszystko w porządku. Lepiej mi idzie palenie niż budowanie mostów. Nie liczę kosztów, nie liczę godzin, lat. Kwestią wyboru osób jest gdzie idą i jak. Własny plan mam w nawale ważnych spraw. Jestem jaki jestem, bo nie na wszystko mam czas. Jestem bratem dla brata, obiecuję to spłacam. A gdy CD nastąpiła czy warta? Mówią, że mamy farta, ale inna jest prawda. By coś dostać od życia, muszę wydrzeć to z gardła. Mam chwilę, więc rap gram, ty też graj rap. Mówiłem, czasu nie cofnę, dziś cofnę czas. Na przekór wszystkim, którzy we mnie nie wierzą, bo moje 5 minut trwa kolejny sezon. Ze mną cały rejon, który trzymam za morda. Zatrzymać nie jest w stanie mnie nic, posłuchaj człowiek. Na przekór wszystkim, którzy we mnie nie wierzą, bo moje 5 minut trwa kolejny sezon. Ze mną cały rejon, który trzymam za morda. Zatrzymać nie jest w stanie mnie nic. Ciąg dalszy nastąpił, wita w Sądwil jedna z 3 kropli. Gdy reszta boja w obłokach, ja zszedłem na chodnik. Nie czuję się lepszy od nich, nie ma się co porównywać. Mówią tak bywa, trzeba żyć dalej, bo zegar tyka. Nie mam już złudzeń, za to trochę refleksji na temat życia. Widzę mistrzów grałem, powiedz mi gdzie niby gram dzisiaj. Stylistyka u mnie zawsze, oszlifowałem diament. Z rapolin jestem rap drogą do spełnienia marzeń. Jeszcze wszystkim pokażę kto tu ma prawdę, kto nie. Ile co warte w paru zdaniach powiem co to jest pięć. Spadałem w dół i się piąłem, mini spinali jedynie. Nie mówię ci jak masz żyć, więc co cię to jak ja żyję. Żyję z chwili na chwilę, bo mam oko na nic świata. Jutro miało być lepsze, ale widzisz tak się składa. Nie dostajemy porówno, choć takie same intencje. Nie dostałem szans od życia, więc sam sobie je wezmę.